hun nuam pha hong pia biak Pasian tung lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah hih bangin ah hun ka ngah theih nangin ah khangno makai kuamah peuh tungah zong lungdam ko ing. Tua khit ciangin ah no hong kikhawm teng khempeuh tung zong maw lungdam ko ing. Kei hun zang ning hi lenlan pong mawk in mi om kei le zong nih khawng bang tu vovo mawk le cin zong hi thei nuam tuan sam lo ding e maw. I siam zong siam kei zong 30, 40 bangmah pha le zong nuam veve mate ai na. Hun zang ngeite zong thei ding ciang maw. Li le nga khawng om a i ngen sangin ah 40, 50 khawng mah zong om pian le zong a nuam dan hi tuak. Pasian thu ngen ngen teng tua dan mah na ci uh hi. Tua dan mah ei zong khat veivei ngen sunsun ciang mi mah na om pian le zong nuam sa i manin tuni in ah Pasian kammal pen ka ngaihsun a, ka nasepna zong ka ngaihsun a, U Cin tawh na semsem in, U Cin na khawl pak o ci a. Kei Pasian thu lung ngaingai ka hih ciangin hih bel Pasian hong piak kammal hi inteh ci ka phone la in ah ciamteh pah e. Ciamteh zel e, ciamteh zel in ah tua ka ciamteh zel teng pen hong ngen dih hi in ah kong ngen siam lel la hi vak in kong ngen siam kei lel la, Kha Siangtho in note hong lawng hen la. In ah bang ka lungsim a om hiam cih leh puaih thum mate, puaih thum tawh Pasian min phat, Pasian hoihna maw nei khawm, lungngai khawm ni cih. In ah Johan Johan a lian 11, Johan a lian 11, tua Lazarus a kithawhsak kikna, tua khit ciangin ah Marka a lian 5 a neu 21 pan 43 kikal, Jairus tanu a kithawhsak kikna, tua khit ciangin ah Marka mah a lian 10, 46, Bartimaeus mittawpa khuamuh kikna cih tua teng pen hong ngen nuam hi ing in ah, in ah Lai Siangtho khat sim phot ning. Hih Lai Siangtho pen zong hoihsa mahmah ing in ah, tua Lai Siangtho mun khat sim ning, tua lote pen Lai Siangtho mun deng ciang tu-in ah kong ngen teng mah khat vei hong ngen kik ning a kisap leh. Jesu in, "Na upna le Pasian vangliatna na mu ding hi," ci-in hong ngen khin hi lo ka hi hiam, a ci hi, ci. Hih pen Martha kiangah Jesu ii kammal hi. In ah biakinn i pai ciangin ah bang lunggulh pen ka hiam cih leh, zan a ka hun a zat a zong ngen khin ing. Deng a huam thungen uh zong ngen khin. I lungsim, i pumpi, i kha. I pumpi bek pai ngeungau pongmawh, na lungsim a tun kei leh tuni i biakpiakna pen mawkna suak hi. Na lungsim om pongmawk in ah phatna le biakpiakna khawng na pumpi a tatkhek kei leh tua zong bel Pasian biakpiakna ah zong tawm bang kisam lai ding hi hang. A thum in ah kingawm khawm in ah Pasian maipha i zon ciangin ah Pasian pen a kimu hi ci-in ah a thakin ah hong ngen nuam ing. Bang hang hiam cih leh Pasian pen i hihna khempeuh a hoih penpen ah a deih Pasian hi. Marka a lian 12 a neu 30-na bang ci hiam cih leh, na lungsim khempeuh tawh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh hong it in, a ci pa hi. Tua ahih manin tuni i hatnate, i pilnate, i nuntakna khempeuh a deih Pasian ahih manin ah tuni in ah nang i na pumpi a dam loh laitakin zong Pasian maipha na zon leh deihtakin ah kithalawpsak ding hi hang. Amen. Na lungsim a zawngkhal laitak zong deihtakin man ah Pasian biakpiakna na pai leh zong kisatsuah ding hi hang nang le nang. Tua teng thum pen tonkhawmsak ding hi hang. I tonkhopsak kei leh ei mite in pen Pasian in sem na vak e ci ci-in ah mi nuai-ah Zomite i om nopna pen Pasian i formula i theih loh hang hi taktakin ci leng. Mihing lam pan nasep ding zah pen nasep ngekngek ding hi. Pasian in ah ama ei sep loh tungtawn a tua bangin na pen hong motpiak lo hi. Tua pen i theih ngeingei ding. Ei mite in Pasian ka apsa hi a ci, ci ziauziau tawh om ahih manin ah mi nuai a om om dente hi ve. Tua ahih manin ah Pasian nang lam pan na hih zawh zahzah sem ding. Tua khit ciang Pasian a vek a muang ding. Amen. Tua hi loin ei bel gentehna-in ah tan 10 hong nuam. High school ah, bang hia, graduate nuam ahi zong, high school hong nuam ahi zong, lai en lo ding ah, thu ngen ngen lecin pen ong ngei lo ding na hi ve. Thu ngen, thu zong ngen ding, lai zong nang hahkat ding. Tua hileh gualzawhna pen kingah pan ding hi. Tua ahih manin ah Pasian pen en, Pasian hih hong vaihawmna vak e i cih tawh i om om hanga mi nuai-ah kiom hi cih. Tua ciangin ah Pasian pen a mawkmawk a biak ding a deih lo pa hi. A hoih penpen deih Pasian ahi ve. Bang hang hiam cihleh Piancil a lian 4-na Kain le Abel te unau Pasian biakpiakna ngaihsun le uh cin. Tua khit ciangin ah puan tawh ngen phot ning ei. Biakinn na pai ciang na puan a hoih penpen silh in. A siang penpen silh in. Tua khit ciang a namtui thei penin nang namtui in. Tua khit ciangin ah bang hiam cihleh a namtui pen bang kisam sa ka hiam cihleh Mary, Jesu naupang namtui ngun pek 300 bang a man, nidang lai a sum tampi tak 300 bang a man khat sukham in ah Jesu hong buak hi. Tua pen a nungzuipa Judah in ah a lungsim ah a ngaihsut ah bang ngaihsun hiam cihleh, hih sathau pen sathau namtui zuak in ah mizawng daipamte huh leng cih ngaihsun ahi ve. A ngaihsun leh Jesu in a ngaihsutna thei pai ciangah mizawngte pen note tawh hong omkhawm den ding a, ahi zong kei pen note tawh hong omkhawm den lo ding hing ci mawk hi. Tua ahih manin ah biakinn khawng i pai ciang namsia thelthal khawng pai kei un. Amen. Hi sitset ding, ahi theih leh puan na neih a hoih pen tawh pai ding, hi sitset ding. Bang hiam cihleh tua khat bang om lai hiam? Kain le Abel. Abel tuucingpa, Kain lokhopa hi. A tuute lak pan a limci penpen, a sa limcite tawh Pasian a biakpiak ciangin Pasian in a biakpiakna sang hi. Tua mah bangin ei zong i neih bangbang tawh a limci pen, a siangtho pen, puan hoih pen, a siangtho pen tawh bia ding hi hang. Kain, amah pia ziau, pai ziau hi. Kikhawm ding a ci-in ah inn om khawng tawh pai ziau lo ding hi, ahi theih leh maw. Kisin ding hi hang, sanggam u le naute, kisin ding hi a Pasian maipha. Kain in ah ahi ziau tawh, amah pen lokhopa hi ve. Singngahte tawh, a hoih pente tawh Pasian na bia lo hi. Na hih ziau ahih manin ah, tua hangin ah Pasian in amah biakpiakna sang lo hi. Bang hiam, bang ci hiam cih Piancil a 4, tang a 4na sungah, nang zong hoihtakin pia lecin hong kisang lo in om ding hiam ci hi. Tua a cihnopna bang hiam cihleh, hoihtakin ah, Kawlte pau dan ah phit talua na hih kha hi. A sanggampa dan ah a lungsim a hoih penpen a deih Pasian ahihna pen hih teng en leng, hih teng en leng zong tampi tak kimu thei hi ci-in ah ngen nuam hi hang. Hi-in ah Pasian pen a hoih pen a deih mah bangin ah i lungsim maw i piak ding haksa mahmah hi. Rom laikhak sung khawng ahi zong, Korin masa sung ahi zong, nisimin ah Pasian maipha pen a mu nuam vive hi hang, nang zong mu nuam teh, kei zong mu nuam ing. Bang hiam cihleh leitung ci le sa tawh kilai den kei, Kha Siangtho maw, kilai den, kei bang kilai sa den ing. A khial, ka lungsim a mawh den. Ahi hang ka taktak ah a khial a mawh lo bek hi ing. Nisimin ah duhhopna, huaihamna, a kimang om den e. I lungsim mawhna pen tam lua. Tua ahih manin ah i lungsim khempeuh i piak theih nang ah pen Pasian kammal kisamsa ing. Pasian kammal. Pasian kammalte mah nisimin ah lungngai kik leng, tua in ah, aw, hihte pen Pasian deih lo ahi ve cih pen a thak a hong phawksak thei hi. Tua ciat khatna ci-in ah, ciat nihna ding a pen hong ngen khin hi lo ka hi hiam? No leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci hi. Hih pen bang phawk mahmah ka hiam cihleh, khatvei pen Facebook en e, ken leh khat pan ah, I feeling sad ahi zong, RIP ahi zong, ci dan om e. Gentehna bangin ah, tu-in ah pen i thungen nop pen Mary le Martha ahi ve, a sanggampa Lazarus si ahih ciangin ah, ei bang hileh tu hun laitak pen RIP hi dan ve. Leitung ah kimu nawn kei zong vantung ah kimu ni maw. Bang ni a ci ding e. Hi-in ah tua khit ciang ei mite in pen na ngaihsutna khempeuh tua tungah online tung, media tung koih e. Tua pen tua hangin zong Pasian tawh i kingamlatna khankal khansuan hi. I theih loh kal ah Pasian tawh kingamlatsak hi. Na nuamna phamawhsak khol keng. I nuam hun bel phamawhsak kei mah ing. I haksat ni ciangin ah, i haksat laitak i Pasian a kote pen Pasian in sang hi cih thei ngingei napi i haksat ciangin mi tungkhang va ko e, min lah ngawlmawh ve lo, a hoih veng ci san lai ding e. Ai, Khai Bawi bang haksatna ngen e, aw hi maw cin, ka awi ve ken ka lungsim a ci thei e. Ai ang a pawzana pen aw hi maw lawm ci thei e. Ai ang ka lungsim taktak ah hong ci lo thei. Ai ve. Ai ang Pasian kiang na tun nak leh Pasian in aw hi maw hong ci, hong sang den hi napi nen Facebook khawng ahi na, i haksatna tuni tua nu tua pa na kampau kidawng bani, ai a mi tua i ngen nop man e, ngentehna bangin na zana cincin i lai-at bang e, ciamui le citak in ci au ni, tua dan pawl. A thu ah, mite, hi na, nang i ngaihsutna, nang a hoih lohna hong maw, Pasian kiang tun ding hi. Mary le Martha in zong Jesu na delh pah ai ve. A sanggampa cina cianga, a sanggampa cina cianga Jesu va ko hi. Va ko in, a ko khit ni thum cianga Jesu te, Jesu le a lawmte nungzuite hong ciah pan ai ve. Ai hang tua ciangin a kihui zawh ni li pha khin. Ni li pha ta ahih manin ah, nang om lecin ka sanggampa si lo ding hi ci mawk ai ve maw. Ahi zongin, hih tengah bang phawk ka hiam cih leh, Pasian in ah ama vangliatna kilatsak nop manin ah, ngentehna in ah, thungen siamte ngen mah banga ni khat ni nih khawng leh a si bup pak hi zong kici thei hi ci. Ni li, ni li bang phak cianga pen a si taktak ahih lam pen mi si hi cihna a timatpih uhna aw khat om dan hi tuak ai maw. Ni li khawng phak hi ciang hi in ah, Martha kiangah na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi ci hi. Tua ahih manin ah amau tua a haksat laitakin Jesu va ko kha uh hi. Ei zong i haksat ciang Jesu i koh ding hi ve aw. Mi na lawmpa zong na koh ding sangin ah, na lawmnu na koh ding sangin ah, na veng na paam na koh ding sangin Jesu va ko in, na lungsim khempeuh tawh va ko in, na koh nak leh Jesu in nang pen sang ding hi. Tua ahih manin ah Jesu i koh ciangin bang kisam hiam cih leh ei a ding hong khaktan thei. Jesu tawh i kimuh theih nangin ah bangin khaktan thei hiam? Lazarus pen kihui khin. Suangpek tawh kidal. Jesu in ah tua suangpek lakhek un ci ven maw, hemkhiak un ci. In ah, a tomin ngen leng Jesu in hong pusuak in ci ei ve maw. Lazarus hong pusuak in ci ei ve. Tua ahih manin Lazarus zong hong pusuak pah. Hong pusuak pah in ah, a khutte puan tawh kihen ci ven maw. Kihen a hong pusuak in ah, hong pusuak ciangin ah, Jesu in a puante phelsak un ci hi. Tua ahih manin Jesu tawh i kimuh ciangin ah i phel ding, i nuntakna ah i paih ding, i paihkhiat ding, i sattan khek ding pen na tam mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah kei bang a lamdang in zong min ngaihsun zong kei bang phamawhsak ing, a ngen den ding khat hi. Bang hiam cih leh zu ahi zong, sada ahi zong, kunpawng ahi zong, tuate pen a ngen nuam den. Bang hiam cih leh nung i khem in ah li le nga in ngawl zo ahi ve. Kum khat in nga ta bangin ngawl zo leng kum 10 in, kum 10 sung khem bawl leng mi 50 kikhel ding hi mawk ve. ZCC Columbus ah kum 10 sung bawl leng mi 50 kikhel leh a muam om nawn lo ding hi hang ei. Amen. Khut beng phot dih leh guai. Tua mahmah ken tha ngah kai ve. Bang hiam cih leh kei zong tuate pan pusuak zo ka hih manin bangzah takin tangzang a, bangzah takin Pasian tawh i kiholimna nuam hiam, bangzah tak i lametna lian hiam. I lametna maw kikhai mahmah hi ei. Kisuanna om vet kei ci mai ni. Siang ngen ngian ziau leng. Kei zong siang ngen leng zana paukap in a cih mah banga 95 kim khong a, 95 kim ci ni. Tua kim a, a kivikvik khin e. Zan deuh mah a kingawl zo. Bangzah takin tangzang hiam? Pasian tawh i kihona maw nuam giat hi ei. Nunga ka hun sar ka ngen mah banga i pumpi a siangtho kei leh Pasian kilungdamsak ngei lo ding cih kammal na thei ngeingai lecin hih ngam lo khol kei ni. Mi tungah zong kiheh pakpak ngam khol kenteh. Mi tungah zong kideihsak lo in om khol kenteh. Pasian kammal pen maw i sim loh hanga nang le kei i nuntakna maw mawk bei lua. Pasian kammal tawh nungta in ah bangcia lungngai kik leng maw, ngamtat hoih lua, ngamtat ngamhuai kei zong i ngaihsut bek zong pen a kisat ziahziah hi. Kha Siangtho le leitung i deihna pen kisat ziahziah mai sai. Hi na Lazarus hong thawhkik ciangin a puante phelkheksak un cih mah bangin tuni in ah Jesu tawh i kimuh ciang ei zong i phelkhek ding khat le nih na om kha ding hi. I lungsim hoih lohna puan bangah i phelkhek kul, i suahkhek kul ding hi. Tua mah bangin ah, tua mah mah Jairus biakinn kempa hi ve amah zong. A tanu cina, cina in deng a cina, ka tanu pen tuni na operation ding a ciang Facebook ka lawmte aw, thungetna mete, hong phawk vo ci dep lo dia. Ei bang hi le maw tu laitak tua dan khong tam mahmah ven maw nen leu ci. Aman tua na ci lo ai ve. Jesu koi a om hiam ci va zong hi. Amen. Jesu koi a om hiam ci zon ding kisam hi. Bang hiam? Biakinn ah maw Jesu na innsang zong na om zaw kha thei ding hi. Biakinn ah maw Pasian om hi cih pen i theih ding. Bang hiam cih leh Jesu zong biakinn ah na pai tangtang ai ve. Pasian in zong ama biakpiakna biakinn lam ding a phalpa hi, a deihpa hi. Thak kisam mahmah in na inn ah na om om le bel na pianthakna zong khatvei kisit kul ding hi. Inn ah kisam, inn ah i hih ding leltakin bang hangin Pasian in ah biakinn lam ding phal? Biakinn ah biakpiak nading deih a Jesu na deih hiam? Bang hangah biakpiak ding Jesu biakinn ah na pai hiam? Mi inn ah ahi lel kei maw? Aina, tua ahih manin ah i nuntaknate khat veivei ciang online khawng pan en ziau ning e, i et ziau pen i tun zawh lohna munte pen et ding mah hi. Ahi hang i tun zawhnate i kikhop nop nak leh pai tangtang leng kilamdang hi cih pen kithei hi. Tua ahih manin ah Jesu in ah a biakinn sungah a pai ngekngek mah bangin ei zong biakinn sungah i haksatnate suahkhia in Pasian mai-ah tun ding hi hang. Tua ahih manin ah Jairus in a tanu dam ding deih ahih manin ah Jesu va zong hi. Jesu a zon ciangin ah a zon kalah a tanu na si, a si ciangin ah a inn vuah omte khat kamtai hong pai in ah na tanu si khin hi ci hi. Jesu kisam nawn lo hi ci hi ve tua kamtaiten. A cih ciangah Jesu in bang ci hiam cih leh, phamawh kei mete. Lungmuang in, om lel in ci hi ve. Um lel in hi lel ai ve. Bangbang ahi zong hi thei nawn lo ding. I nuntakna bang si phial ahi zong Jesu nang sungah om nak leh hong nungta kiksak thei hi. Amen. Ka nuntakna tawh tete khan pak ning e tu-in ah. Kei bang kicuah pak ning e ci mah ni, ahi hang Pasian thupha ka sanna. Nidangin ah supervisor ut mahmah ka hi ve, tuma kum khat lai. Ahi hang ka lungsim ah om not khol loh ciangin ah ummawh lopi a ngah hi. Amen. Amen. Khut betpih vo, Pasian hoih sang e. Amen. Hih pen Pasian minthan nang hi hen la, ka mipih, ka lawm le ka gualte i phattuam nang hi hen ka ci hi. Kei kiphatsak nang hi kei hen la, ka lawm le ka gualte i a gualzawh nang, ka panpih theihna hi hen ka ci, ka ki-apna hi. Amen. Tua bang ka ki-ap zawh ciang nidang lai-in ka deih laitakin neh ngah leng ka nuai nop nih le thum om e. Ciang e leng maw? Ka nuai nop nih le thum hihte bel nuai ding ka cih giat ahi ve. Tua laitakin Pasian pia vet lo. Tua i lungsim khempeuh a deih giat hi vo, tua hanga i lungsim khempeuh a deih hi. Lungsim khempeuh ka suahkhiat zo ciangin ah kei ut hi nawn lo. Aman Thawm, supervisor na ut hiam hong ci mawk ahi ve. Amen. Kua ut lo om ding? Khasum zong tam zaw, nasep zong mang zaw ding tua koi ah. Kua ut lo om peuhmah ding mete. Mi hai lo buang. A haite zong ut lai inteh. Ai na. Tua in ah tun pen ci mai ni, a kawm a khempeuh tungah zong ka dik zo kei zong ka heh lohna a hanciam. Ci ni, ka pau loh nang a hanciam. Ahi theih laiteng mi tawh kam kinial nuam lo, a kilawm ciang mi makai khat hi ngen ding ciang pen ngen ding pen a tavuan khat om. Ahi zongin ah nidangin ah ka lungduk lai-in ah ngah hi zenzen leng nuai nop nih le thum zong om ahih manin ah kingah lo. In ah tu-in ah ka lungsim khempeuh a minam, a vom a kang ci nawn lo mate. Tua khempeuh ka it siam ciangin Pasian in a lulua nang na ut hiam hong ci ta e. Bang ta ciang bang hiam cih leh, something mystic dektak khat ah Monday a hong ci nung kha kal thum hong pha hong ci a. Ahi hang Monday a nung ah nungkal a message kha, Tom, Tuesday or Wednesday, I will want to announce to you some, like, our crew hong ci a. Na mipite kiang cawng ya ning, ni nih, ni thum ni a kei le ni thum, ni nih ni a kei le ni thum ning ci. Ni nih ni ka nih vua a gamla kuan, ni thum ni hong tung, hong ngen lo. Ni li ni hong tung, hong ngen lo. Di kong ma na cun o cha hi ba cun e. I lungsim khat e, ai hang Pasian maw, hong ngak ding a deih giat hi. Bang hiam cih leh ngak ding, ngak ding, ngak ding hi mai. Mah hun lai-ah ci mai ni, tuma kum khat lai khawng Pasian in hong seksek ci ni e. Hoih pen ding hong sek. Hong ngaksaksak e, i nuntakna hong ngaksak den. Hong ngaksak den e. Ni nih ni a kei le ni thum ni, ni li ni tua tengah pen mite mai-ah hong cawng ya ta ning a ti mat pi, official ah hong cawng ya ta ning a ci ahi ve. Hong cawng ya lo e. Hong cawng ya lo ei zong, ai lawm nun, hong hi tai le le vak e. Hong ciang mu hi cia cih khat om e. Ahi hanga Mani a khat i hong ngen khat zong i sa mah ci, ei zong i lungsim khat a bel tam hong ka kei ta hi a ci kei. Ahi hangah Jesu min tawh hih hong piaksa pen ka la hi, hi ziau le lai ve. Amen. Amen. Tua hi inah Friday ni ciangah hong ngen taktak lawmte mai-ah zong ngen. Inah kei zong ka lungdam e ci ni. Hinah lungdam ei Topa mite. Hinah lungdam ei makaite zong hin. Zingciang teti pan ding ka cin tuni tawmcik hong ngen pat kha hing inah. Zingciang bei kha vak inah tawm. Tua teng ci phot in hinah i lungsim khempeuh deih ka cihnopna hi. I lungsim khempeuh tawh Jesu va zong leng Jesu pen muh lah ding na hi kei. Khatvei ciang ei pumpi bek tawh va tung kha biakinn ah. Khatveivei ciang i lungsim bek va tung kha, i pumpi tung vet lo. Mi lam ziahziah i pumpi pen tung vet lo, i pumpi in Pasian phat lo i ciang na khut zong beng vet lo e. I lungsim tung peuh ah i kha suakta vet lo e. Zong hi. Na pumpi, na lungsim tung ahi hang na kha suakta lo. Tua dan ni zong om ahi ve. Tua hi ciangah tua teng thum pen pum khat den ni na. Tua teng thum pen pum khat taka Pasian. Tua teng thum tawh Pasian i phat nak le pen Pasian maipha pen Pasian i hopihna aw pen kiza den ding hi. Ahi manin ah hih Jairus a tanu si ta, Jesu zong kisam nawn lo hi ci pia. Tua a inn a tun ciangah mi na kap ahi ve, nupi hon khat na kap e. Nupi hon khat na kap inah Jesu inah numeino koi a om hiam a cih ciang nupi pawlkhat inah Jesu tua munah bang na ci hiam? Zahpih in nuihsan hi ci. Tunah Jesu nang le kei kiang om nawn kenteh, nang le kei kiangah Kha Siangtho om. Kha Siangtho pen zahpih lo ding hiam? Amen. Kha Siangtho, Mate a lian 12, 31, 32 nah mihingte i mawhna, Topa Jesu a nialte, mihingte mawhna zong kimaisak thei, Jesu a nialte zong kimaisak thei, Pasian a nialte zong kimaisak thei. Ahi hangin ah Kha Siangtho ngensia na nialkhak le tu le a tawntungin na mawhna kimaisak lo ding hi ci hi. Tunah Jesu zong om nawn kei ei, ei kiangah eite tawh omkhawm ding Kha Siangtho Jesu in hong, Pasiante, Pasian inah eite kiangah hong khiasuk khin ahih ciangah leitungah Kha Siangtho om hi tu laitakin ah. Tua laitakin nupi nun Jesu, nupite inah Jesu na nuihsan ahih manin Jesu in tuate taisak hi ci mawk ahi ve. Na nuihsan kei leh Jesu in ama vangliatna pen tua tengah tuate tawh lakkhawm nuam hi. Ahi hangin ah nuihsan zahpih ahih manin Jesu in hawlkhek inah a nungzuite thum le a nu le pa bek tawh innkhan tung pai in a tanu phong uh hi. Thosak hi. Tua mah bangin tuni inah eite kiangah Kha Siangtho hong om den ahi ve. Kha Siangtho hong om den inah tuni in Kha Siangtho nasepna, naupang khat tung zong nang sem khan ci, nupi khat tung zong nang sem khan, tua pen na nialkhak le tu le tawntung na mawhna kimaisak lo ding hi. Pasian biakpiakna pen nial kha lo ding hi hang. Lauhuai mahmah hi. A Lai Siangtho na sim un. Mate a lian 12, 31, 32 ah i vekpi in sim pak ni. Tuna pen thupi sa mahmah. Tu laitakin ah ei a dingin Pasian na nialkhak le zong phamawh kei, mihingte i mawhna zong kimaisak thei napi in Kha Siangtho i nialkhak leh tua pen i mawhna kimaisak lo hi. Hih pen sim pak dih ni khatvei. Mate a lian 12, 12, 31 pan maw? Khat, nih, thum. Tua ahih manin note kiangah kong ngen in ah, mihingte kampau khialhna le gamtat khialhna kimaisak thei ding a, ahi zongin Kha Siangtho lam pan gensiate maisak lo ding hi. Mihing Tapa lam panin a gensiate mawhna uh kimaisak thei ding a, ahi zongin Kha Siangtho lam panin a gensiate ding hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ei maw, i theih loh man a na kihkhial tam mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal pen i khinkhai mahmah ding hi. Tuni in ah en cih mah bangin tu laitak eite tawh omkhawm pen Kha Siangtho ahi ve. Kha Siangtho ahih man Kha Siangtho pen, Kha Siangtho luanzia i tel kei leh zong gensia dah ni. Nop kei leh um kei lel in, gensia kha kei in, langpang kha lo ding hi hang cih hih teng pan kilangsak hi. Tua ahih man deng in ah nupinu kap, a kapte in ah Jesu a pai ciang sem thei kenteh cih lungsim tawh a zahpih ahi ve. Aina, lam khat pan en leng sem zo kenteh cih a zahpih manin zahpih in nuihsan hi ci. Tua ahih manin ah a tanu a phot ciangin ah ci, a gilkial vakin an pia un ci ahi ve. Tua in ah ei Pasian thu umte Jesu sung panin ah khatvei i thawhkhek khit ciang i gilkial thei hi. Ei a ding pen an kisam, kha gilkial thei ve. I kha gilkial thei. I kha an pen nek kul hi tua. Amen. I kha an den, i kha i nek kul. Lai Siangtho kammal thu nget kul. I Pasian hoihna teci i pan kul hi. Tua ahih manin gilkial thei hi. I hihna bangbang tawh. Gentehna in ah, ko bang ci ni in ah, zu le sa tawh kibual pawl in, ko i hihna ka ngawlzawhna uh pen Kha Siangtho Pasian i hong gualzawhpih ahih man ci. A hih a zozo nai lote kicuana zang lo in ah teci pang ding hi hang. Tua cih ding a, Pasian maipha khentat ding hi hang cih ding a, teci pang ding hi hang. Tua ahih manin ah, tua hi leh, tuate pen Pasian ei a ding in ah i an haina khat hi, i an nekna khat hi, Pasian sung kal khat suanna khat hi ci-in ah hih tengah kimu thei hi. Tua ahih manin ah Jesu maw, khoh ding maw, i Pasian pen khoh ding a kisam hi. Khoh ding kisam. Jesu le a nungzuite Jericho lam pai ve. Bartimaeus a kici. Bartimaeus a kici mi khat mittaw. Mittaw in ah, mittaw ciangin Jesu pen a pai lam thei ahi ve. Hih Jesu in mi la, hih Lungdamna Lai Siangtho sungah sim leng, Jesu a tunna na ah cina damsak ei, miphak damsak ei, misi thosak ei, khebaite lam paisak ei, a khutzawte damsak ei. Jesu tawh kimu limlim, a natna khat tawh a pai limlimte damsak hi. Hih Lungdamna Lai Siangtho sung na sim leu cin, a vek a Jesu tawh kimu a, a dam lo kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah, aman tua na thei kha hi ve. A theih khak ciangin bang ci hiam cih leh, Jesu in hih Jericho lamah lampi a pai, lamah a pai lam thei ahih manin ah, David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci-in ah, ahi hang khatveina na tawh Jesu na khawl lo. Khatvei mah na ci kik. David suan Jesu aw, kei hong hehpih in ci. Tua ciangin ah Jesu khawl. Jesu khawl a nungzuite kiang, hih pa va sam un ci hi. Lungnuam in. Hi ta hi ve. A nungzuite lungnuam in ci ta. Tua pa sam, bang hihsak ding ka hiam ci. Ka mit khua mu kik nuam ing ci. Hih pen Marka a lian 10, 46na om in ah. A nidang a pen mu kik nuam ing ci mawk a ci, nidang a pen a mit pen khua mu kha hi tam. Mite. Mu ngei hi dei ve mite. Mu ngei, nidang a khua mu ngei in ah, taw in ah tua ciang mu kik sak nuam ahi maw. Tua ahih manin ah Jesu pen maw, i khoh kisam a, hong hehpih in kiniamkhiatna a deih giat hi. Kiniamkhiatna a deih giat Pasian Jesu hi cih pen hi tangah. Tua ahih manin ah Jesu in tua pa in a khoh hangin ah Teng panin ah kilang hi. Tua ahih manin ah hong hehpih in. Kum khat i ngah kei leh kum nih, kum thum, kum li. Khatvei teitei ciang Jesu, Pasian vangliatna. Jesu in tua panin ah tua pa damsak kik hi. Tua khit ciang khat, ka thang a khat ngen lai ning ei. Kapernaum cih dan khat a va KPEL, N, bang a le a, bang e? Kapernaum a cih khua mah de. Tua khua Jesu hong pai. Jesu hong pai in ah, Jesu thungen pen mi in inn dim a ngai ziahziah. Cina damsak ziahziah ahih manin ah khut le khe zaw pa. Mihing li in zawng. Mihing li in zawng in ah Jesu kiangah paipih nuam e. Jesu mai-ah tunpih nuam ahih manin ah mi dim e. A dim ciangin pai thei lo. A pai thei lo ciah tua mihing lite in Jesu om nading san a tungkhum teng hawkkhek in tua sung pan khiasuk. Tua cinapa. Tua ahih manin a khiatsuk bangin ei zong Jesu omna san ah i damnopna, i gualzawh nopna khat pen i khiatsuk a kul na hi cih pen hih tengah kilangsak sang. Hih mipi, mi tam lua ahih manin ah, kingek lua ahih manin ah, a mai-ah Jesu kiang tung zo lo hi. A tun zawh loh ciangin ah, a tung panin ah mihing li in ah tua khut le khe zawpa Jesu mai-ah khiasuk in ah, mate, na upna in damsak hi, ciah in. Na puanlom phek zel inla ciah in ci hi. Tua ahih mah bangin ah Jesu tawh i kimuh nangin ah a tunglam hon a kisam a ahi zong, khat le nih in ah i tanu i tapa gupkhiatna ngah nangin ah nu le pa i tavuan cih ahi zong, i lawm le gual khat i a kilamdan nang pen ei a lawm le gual in kisam hi. Jesu mai-ah i tunpih kul hi. I tanu i tapa pen Jesu mai-ah tunpih kul hi. I lawm le i gual, i veng le i pamte Jesu mai-ah i tunpih kul hi. Mi tam mahmah in paipih na zawh kei le a tunglam panin ah bang tawh, thungetna tawh na panpih kul hi. Mi hih ei i khut le khe in ah i paipih thei kei zong in ah thungetna tawh kipanpih thei hi. Tua i deihsakte cih pen hih Lai Siangthote en kawmin hi leng kimu thei hi. Tua ahih manin ah ka tawpna dingah Jesu pen i lungsim khempeuh a deihpa hi. Dengai cih mah bangin ah i thahatna a deihpa hi, i pilna a deihpa hi, i lungsim khempeuh tawh it ding a deihpa ahih manin ah, tuni-in ah i lungsim khempeuh, i thahatna khempeuh, i hihna bangbang tawh ama kiang zuan ding. I pumpi bek tungsak loin i lungsim zong tungsak in, i kha zong suaktasak ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah i lawm le i gual khat peuhpeuh piangthak i sak nai kei a, leitung ci le sa nuam a sak, a sa om lai i sak leh Jesu kiangah tunpih ding nang le kei i tavuan hi. Thu ngetsak ding hi hang. Amen. Kha Siangtho i nasepnate pen nial lo ding hi hang, nuihsan kha kei ni. Naupang khat hong kap in ah hih tengah Pasian tawh kimu, phatna le biakpiakna nuamsa khat khawng zahpih kha kei ding hi hang, nial kha lo ding hi hang. Tuate pen Kha Siangtho nasepna na hi leh i thuak ding pen lauhuai mahmah kha ding hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho luanzia thei lopi in ah mi pen nial kha lo ding hi hang cih hih vakin ah a za ngai mimal khat ciat a dingin ah kilamthakna hong hi hen la. Tuni takin ah ka deih mahmah ziah, a tawpna zong ci mai ni, Mungpi laphuah pen zong hoihsa hang. Kei zong hoihsa ing. Pasian in ah Mungpi zong thupha hong piaksak hen la. Hih sangin a hoih zaw mate, mi za tampi, ai mate, a sak theih ding la hoihte hong phuak zo lai hen la. Tuni in ah ama lasak, ama laphuah pen sa ni in ah i lungsim khempeuh suahkhia ni. Hong sang in hi nawn lo in ah, i pai nak leh hong sang hi Jesu in. Amen. Na pai ding, na pai mawkmawk leh bel hong sang kei vak e. Na pai taktak leh, na lungsim khempeuh tawh na pai taktak leh hong sang ding hi. Tua ahih manin ah worship-te hong pai hen la hih tuni in cih pen i vekin sa in ah, a tawpna ki-ap in hun tawpna a nei ding pa in ah, thunget tawpna a nei ding pa in a tawpna hong khupsak hen la. Tuni in ah khatvei hong challenge kik nuam ing. I vekpi in dingto ni in ah worship-te hong pai hen la. Hih tuni in pen sakhawm ding hi hang. Tuni in ah a dam nuamte in ah Jesu hong hehpih in damna ngah nuam ing. Ahi zong Jesu hong hehpih in ci ding hi hang tuni in ah. Tuni in ah i vekpi in ah hih la sa in ah lungsim khempeuh suahkhia kawm sa in ah ama min phatna i neih khit ciangin ah i vekpi in ah lungdam kohna ahi zong, tetti, thungetna nei ding hang a, tua khit ciangin ah hun tawpna nei ding, thunget hong khupsak ding in ah tang cincin in ah hong neihsak ding hi. Sanggam u le naute, tuni in ah Kha Siangtho luanzia thei lo kha in ah, mi Kha Siangtho tawh kidim khat pen nial kha lo ding hi hang, nuihsan kha lo ding hi hang. Na up kei leh na up lohna bang om lel ding hi hang tuni in ah. A dam lo mite in ah Bartimai bangin ah a dam lo, Mittaw kham in na tawt zenzen leh, Jesu aw, kei tuni-in ah hong hopih in, hong paisan ken tuni-in ah. Ka nuntakna Topa nang lo-in hi thei kei ung ci ding hiam? I lungsim khempeuh tawh zuan giat ding hiam tuni-in ah Jesu? Lungsim ngaihsutna nang kong pia hi. Oh, sang in Topa. Amen. Sanggam u le naute, tuni takin ah Kha Siangtho lawnna khat vei nangmah le nangmah na ki-ap leh Kha Siangtho lawng lel ding hi. Tunin Topa, nang kong zuan hi. Amen. Lungsim ngaihsutna nang kong pia hi. Amen. Oh, sang in Topa. Oh, nang in Topa. Ka hihna bangbang tawh na mai kong zuan, nangmah bek kong lunggulh hi. Amen. Hong telsiam nuam sing, hong mu tel nuam ing Topa. Ka hihna bangbang tawh na mai kong zuan, nangmah bek kong lunggulh hi. Hong telsiam nuam sing, hong mu tel nuam ing Topa. Ka hihna bangbang, ka hihna bangbang tawh na mai kong zuan, nangmah bek kong lunggulh hi. Hong telsiam nuam sing, hong mu tel nuam ing Topa. Ka hihna bangbang tawh na mai kong zuan, nangmah bek kong lunggulh hi. Hong telsiam nuam sing, hong mu tel nuam ing Topa. Tunin khat vei lai. Tunin Topa, nang kong zuan hi. Amen. Topa, ka hihna bangbang tawh zuan ung ei Topa. Oh, leitung ka nuntakna uah Topa, siatnate tawh Topa. Oh, kidia ung ei Topa. Ka hihna bangbang tawh Topa na mai-ah hong kun ung. Oh, Topa, Topa. Ka hihna bangbang tawh na mai kong zuan, nangmah bek kong lunggulh hi. Hong telsiam nuam sing, hong mu tel nuam ing Topa. Ka hihna bangbang tawh na mai kong zuan, nangmah bek kong lunggulh lunggulh hi. Hong telsiam nuam sing, hong mu tel nuam ing Topa. Ka hihna bangbang tawh na mai kong zuan, nangmah bek kong lunggulh hi. Hong telsiam nuam sing, hong mu tel nuam ing Topa. Sanggam u le nau, hihna bangbang tawh Pasian a maipha khat vei zong khawm lian. Oh Topa, ka hihna bangbang tawh khat vei na mai zuan ing Topa. Oh, ka dam lohnate pan Topa hong hehpih o Topa. Ka suahtak lohnate pan Topa nangman hehpih o Topa. Oh Topa, tuni in ah, oh, na kammal om mah bangin ah, na up leh Pasian vangliatna na mu ding a ci bang Topa, ko innkuan sung uah, ka mimal nuntakna uah Topa nangmah vangliatnate mu nuam ung ei Topa. Oh Topa, nang lo in ko kal khat zong suan thei ko ngei Topa. Oh Topa, nangmah sang. Thungen. Hello. Thungen ni. Inn a sang tawh kidim in ah ka nuntaknate uh hong cing, hong kemden vanglian Pa Pasian, nangmah in ah kote tungah nong kamciam ahi Kha Siangtho Pa Pasian nong tungsak a, ka mawhnate uh ka theihtheih nading uh ahi zongin ah, thuman ahi nangmah kong theih nading uh ahi zongin, nangmah in nong ciam bangin ah nong tunsak manin ah ka lung uh dam hi. Pa Pasian, hih nong tunsaksa tunitak uh ka, tunitakin ah ka zak uh thu le late hangin ka mawhnate uh zong kiphawk zel a, thuman thutak ahi Topa nangmah kong muh ngiat nadingun ah Kha Siangtho in ah ZCC pawlpi sungah nangmah in na hong sem lai ta in. Pa Pasian, tu ciang dong ka hunte uh nong zawhpih manin ah ka lung uh dam hi. Ka ciah nadingte uh ah zong Kha Siangtho in ah hong kithuahpih a, nong ompih lai ding uh in Jesu min siangtho suangin thu teng kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen.